Dilée na sidroe aneuëk bujang, aneuëk muda, galak keu sidroe aneuëk gadih. Oh, galak, kon galak pura-pura. Kon galak mé-mé, memang galak ingin dia itu mempersunting perempuan ini untuk menjadi istrinya. Dilapor keu watée nyan bak ayah, bak ayah aneuëk muda nyoe bunoe. Ayah, yah jak kalon ju aneuëk si pulan nyan ayah, rasai ka trok watée lôn keuneuk meukawen ayah. Ma oh ka jeuet kah nyan neuk? Ka jeuet lôn ayah nyan. Ma oh jeuet, oh, oh. Apa jaya kalon? Pajan amu teumeuah kalon laju. Bang pakat lé, nyang pakat lé ngon mak ka. Hana payah pakat lé doh, jeuet bak mak ah. Oh, nyang lagu duek ngon mak, duek ngon syedara wali laén, kemudian lé rapat, layak kalon keu watée nyan. Alhamdulillah, watée nyoe wali ureuëng inoe nyoe diterima baik. Pinangan daripada wali blah linto nyoe, blah agam. Jadi, ka lheueh cok kesimpulan dan kesepakatan, meukawen awak nyoe. Ketika hari yang telah ditentukan sampai, masa yang disepakati itu datang, terjadilah satu akad ketika itu, yaitu akad nikah. Tinggai keu watée nyan aneuëk muda nyoe di rumoh tuan. Watée ka tinggai di rumoh tuan nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, sibuleuen tinggai rumoh tuan. Watée nyoe geukheun lé ayah linto nyoe bak linto, "Neuk, cuba gata lakée idin bak ayah dan mak tuan gata meutuah untuk minah dari rumoh tuan gata, sabab gata ka lôn jok rumoh untuk meupurumoh gata saboh. Nyan rumoh nyang idéh lôn peugét, nyang peugét nyan cuma untuk awak nyoe dua. Ujoe keu meuudeb-udeb inan, meurunoe-meurunoe meuudeb. Sabab nyoe ukeue nyoe hana teuntée tanyoe masa. Jadi, ujoe keu meurunoe-runoe, lakée idin bak tuan gata beugét-gét. Meunyoe geubi minah, meunyoe hana geubi bék minah." Oh, keu lagée nyan, lakée idin watée nyan, peugah lé linto ayah, "Ayah, di rumoh idéh na ijok ma rumoh keu kamoe, ateueh nan dara barô. Jadi, bah keu kamoe ujoe minah keudéh ayah, peue na idin daripada ayah?" Ayah nyoe bunoe hana bisa meunolak, pakon? Meunyoe geutulak bék tinggai idéh, ueh até bisan. Kon meunyoe ka lagée nyan kheun lé ayah, oh keu minah, minah keu. Nyoe kon yah peutulak kah kon? Kon yah peukarat kah minah nyoe kah lakée? Teukeudi hana mangat kah idéh udeb singoh neuk kawoe keunoe pintoe rumoh 24 jeuem teuhah untuk awak nyoe? Gét ayah, nyang meudoa-doa tông kamoe beubahagia beuseulamat kamoe inan. Minah keu inan. Lheueh minah-minah ibu bapak ka sibuleuen tinggai di rumoh nyan. Nyoe teuma leubeh aneuëk muda, walaupun putôh rukok hana meunyék-nyék bak mak i rumoh. Beda ngon tanyoe. Tanyoe lheueh tameukawen, meualek blah inong, hana péng, u rumoh woe. Nah, sakét kilo mah. Hana minyeuk Honda itulak u rumoh. Maka nyoe tapiké lôh-lôh bang kakak, nyoe tapeukawen aneuëk rasai oh bék toto, beujiôh ju keudéh bék leupah iwoe. Hana pi inan nyoe tanyoe. Maka u Subulussalam tameukawen tulak di Honda dari deh, ham bali nyang itrok keunoe. Nyoe. Jadi ka, sibuleuen tinggai nyan hana perubahan. Mita beungoh untuk keu cot uroe, mita cot uroe untuk keu seupôt. Bak saboh malam dipeugah keu bak inong jih watée nyan, "Dek, nyoe rasa jih raseuki tanyoe dek kon inoe geupeuduek lé Allah Taala. Kadang raseuki tanyoe di luwa, bah bang ujoe jak mita jeuet. Bah bang ujoe jak meuranto dek. Sabab nyoe mantong dua tanyoe. Lom gohlom lahé aneuëk tanyoe singoh meukarat that tanyoe, bah bang jak ujoe mita ho laén." Oh, bang jak meuranto, bang jak meuranto, kadang na ipat laén raseuki tanyoe. Oh, lagée nyan. Oh, keu. Pajan bang jak singoh beungoh laju. Oh, bungkôh bu, singoh beungoh. Watée keuneuk jak, diwasiet lé inong nyoe bak lakoe, "Bang, ilôn na saboh peurmohonan bak bang, bang lam jak meuranto." "Apeue?" "Lôn harab bak bang, bang, oh, seulama bang jak meuranto, bagaih ataupun treb, bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang. Bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang." "Ka jeuet, meuitah bék ka peutuwoe lôn lakoe kah." "Oh, oh, ka lôn peugah lagée nyoe, lôn lagée nyan cit." Ka jeuet, beurangkat. Siuroe lam peurjalanan ibu, ngon tapak jak bang, ngon tapak, watée nyan hana moto rental. Siuroe hana teumeung keureuja. Dua uroe hana meuteumé keureuja. Lhée uroe hana meuteumé keureuja. Sampai sebulan dalam perjalanan, sibuleuen lam perjalanan, barô kumeurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh rabe-rabe kaméng. Piôh keu aneuk muda nyoe nan. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Na keureuja, Buya?" "Na." "Ma, oh ka keureuja?" Oh, ya, no, oh, kojak ka jiôh, kojak ka sibuleuen, kadang kojak-kojak lam buleuen, ngon kawin, oh, kojak, dah kojak ni, nyoe na apa ya, ya, jiôh kojak lôn, ya. Meunyoe oh takeureuja ngon lôn meutuwah, jak tamong u rumoh lé, tameukupi, tamupakat. Tamong lam rumoh meukupi-kupi watée nyan, lheueh pajoh bu-bu, peugah keu lé ureuëng tuha nyoe, "Neuk, ramé that ka ureuëng keureuja bak poya tapi han ék diteun. Mandum beureukah, beureukah rabeue." Pakon poya keujam dak poya-poya hana. Jadi, seubab keureuja ngon poya na syarat. Cuba poya peugah, kadang ék lôn peuteun syarat nyan poya, kadang ék lôn peubuet. Na oh ka takeureuja meutuwah? Oh. Lagée nyoe. Jeuet takeureuja ngon ulôn meutuwah. Gaji gata 100 siuroe. 100 siuroe. Cuman ngon catatan, paleng kureueng gata keureuja ngon ulôn 20 thon. Han jeuet kureueng, leubeh jeuet. Kheun aneuk muda 20 thon, weh. Ban lôn meukawen, weh, 2 buleuen baru, weh. Peukureueng keu biôh teuh, ha. Hana lé, meunyoe ék takeureuja ngon lôn 20 thon, gaji kah 100 siuroe. Baik kah keureuja ataupun hana kah keureuja, meunyoe pakat meukupi-meukupi tanyoe, nyang gaji kah teutap udeb 100 siuroe. 20 thon nyan berat nyan. Lôn jak muda awak ka tuha nyan. Ladok idong. Thon hom, nyan lé. Udah pike payah ka jeuet, meunyoe ka pike lagée nyan, tamong ju lam kama kah. Ju inan. Singoh beungoh ka jaweueb peurtanyaan lôn nyoe. Kalau tatem keureuja, berarti meunyoe hana mulai singoh beungoh beurangkat, entah laén. Oh, geuba ya. Pike-pike lôn, pike-pike lôn, nyoe gaji cit ka rayeuk. 100 siuroe, sithon 360 uroe, 36 juta. 36 juta kali 20, raya lé nyan. Nyan ngon gerobak payah puwoe péng. 20 thon, 20 thon keu tasabai deh. Ka keuh, 20 thon. Cok keusimpulan singoh beungoh payah lôn huköm keureuja. 20 thon. 20 thon payah. Tapi payah bak lôn na cit syarat saboh payah. Apa syarat kah? Na kah jok keureuja? Oh, boh lôn jok keureuja, boh lôn tukang keureuja, lôn na cit syarat. Payah na syarat, lôn na syarat. Nyan hana beli. Nyan bak bek. Hai, gana, apa syarat kah cakap keu nyoe? Seulama 20 thon poya-poya gaji lôn, bék poya jok per uroe gaji lôn. Peucit 20 thon ukeue singoh lôn cok sigoe. Hai nyang geunak payah-payah peutapat na. Hana masalah, pokok jih nyan duek. 20 thon ukeue singoh, singoh beungoh trok 20 thon. Uroe nyoe lôn tarek mandum gaji lôn bak poya. Jeuet? Meunyoe jeuet kukeureuja, meunyoe hana, kuwoe. Gawat ureueng lagèe keureuja. Ka jeuet, meunyoe ka ureueng lagèe nyan ka jeuet. Tapi sapat péng ka. Hana masalah. Mulai keureuja. Peue nyang geuyue lé poya? Ceumacot, ceumacot. Na nyang saboh-saboh uroe eunteuk hana keureuja dapeuet, nyoe uroe nyoe hana keureuja, refreshing lé, jeuet kupi, jeuet kupi, keumawe lé nyoe. Nyang keumawe gaji udép. Nyoe mangat itoke nyoe. Keumawe gaji udép, eungkot bak bèk meuteumé. Jadi ka sithon dua thon meukeureuja lé peuet limong nam tujoh thon, oh ka mulai putéh sineuk-neuk. Umu 25 ka 10 thon buka lé limong. Janggot ka mulai putéh sineuk-neuk lah Tuhan, oi, 10 thon tu ya Allah. Ikira udép lôn mantong dak inong lôn barang. Tapi yakin lôn mantong ikira pasti teuingat mantong. Lôn teubak teuingat keu jih. 10, 15 thon. Akhirnya, Ibu, sampailah masa dia bekerja 20 tahun. Singoh beungoh trok 20 thon malam, oi, duek di rumoh ya. Nyoe ka timang saudara nyoe ya. Apa ya? Ilôn poya singoh beungoh trok geunap 20 thon keureuja ngon poya. Kai dong, ayo, apa kijang kue dong? Jeng nong tinggai. Asing dong ibu ya. Ilôn seupôt-seupôt uroe singoh beungoh gaji lôn beuna, lusa lôn beurangkat woe. Peugah lé ureueng tuha seraya terseunyum, "Meutuwah, gaji gata meutuwah cit ka lôn peusiab. Uroe nyoe tacok, uroe nyoe ka na gaji gata. Cuman, sigohlom gata cok gaji gata, lôn jok bak gata dua pilihan." Nyoe ma peue lom boya lé nyoe. Ureueng nyang lé dipiléh, dipiléh ma lom ka bak ujong nyoe. Hana, nyoe tugoe gata. Peutacok gaji gata meutuwah, peutacok naseuhat dari lôn. Meunyoe tacok naseuhat dari lôn singoh beungoh, hana kujok gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat dari lôn. Peue lom lé boya, oke jih lagèe nyoe tak cerita nyoe. Hana lagèe lam janji. Hana gaji cit kana. Sekian péng gata, kana gaji. Cuman lôn tawar. Peucok naseuhat dari lôn, peucok gaji. Meunyoe cok naseuhat, hana cok gaji, hana lôn jok gaji. Meunyoe cok gaji, hana lôn jok naseuhat dari lôn. Meupikiran lôn muda. Meunyoe tanyoe bang watèe nyoe bagi gundoh. Gaji lôn aju. Hana peureulèe naseuhat, meutamon tunggu-tunggu. Ya, kan? Lagèe nyoe, nek, lagèe nyoe, bayar jeuet, lôn pike-pike jeuet, jeuet meudoa pike. Teungoh beungoh tapi jawaban. Ingat ipike malam aloh-aloh, ipike aloh-aloh. Lôn jak meukeureuja nyak peusiblah untông, ya Allah, untuk keuluwarga lôn nyoe gaji kana naseuhat pih. Nyoe naseuhat rasa di gampông, teuma tamita nyoe gaji dua nyoe untuk péng, na bisa tamita di gampông. Alah mumang mah tadi. Peue ya cit nan nyan ada makai. Ah, cok kesimpulan yuk. Cok kesimpulan lôn muda. Beungoh singoh. Duek teubiet jép kupi. Kiban na? Kana kesimpulan ka apa ya? Peue kesimpulan gata? Ka hék dah kukeureuja, ya. Jadi, ilôn oh naseuhat poyan dah. Gaji? Mang gaji hana, hana aku. Oh, gata naseuhat lôn? Oh. Yakin? Yakin, ya. Nang teukeudi lôn woe, na gaji péng woe biu, ya. Nang mampu woe. Péng gata woe nak cit kana, kana lôn peusiap. Untuk bu gata bak jalan, makanan gata bak jalan ka lôn sediakan. Meunyoe gata beurangkat woe meutuwah. Cuman gaji gata nyang hana selama 20 thon na. Oh, keu nyang hana ka hana, bagi ka bagi lôn lagèe nyoe. Di tuha lam keureuja lôn, kon tuha mita péng. Sebab lôn jak keunoe pih mita keureuja, kon mita péng. Tapi oh keu keureuja meuteumé péng hana. Hana ikhlas ka ikhlas, ya, ikhlas tu. Keu ikhlas mah 20 thon. Naseuhat, ya, naseuhat, naseuhat. Ha, meutuwah, kalau ka oh nyoe naseuhat nyang gata piléh meutuwah, na lhèe boh ka deungoe beugèt nyoe meutuwah. Bila gata ingin seulamat trok u gampông gata bak inong keuluwarga gata meutuwah, taingat that lhèe peukara nyoe. Taingat that lhèe peukara. Meunyoe gata keuneuk seulamat meutuwah, ingat lhèe peukara. Nyang peurtama, dalam peurjalanan gata woe singoh beungoh meutuwah, jangan sekali-kali dalam batinmu ingin rasa keupengen tahu masalah orang lain. Bèk na rasa lam até gata nyan meutuwah, rasa keupengen tahu masalah ureueng laén. Kepo, kepo. Kalau bahasa tanyoe, mupake ujong jih, itanyoe ujong nyoe, pakon, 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 pakon. Nyoe pakon nyoe bèk na. Rasa keupengen tahunya tinggi, biasa tanyoe. Lakoe buat 3 minggu hana iwoe, nyan pih pakon nyoe. Kon mana iwoe dah? 3 minggu hana iwoe. Mau jih nak deungon pakai-pakai cut nah. Nah, ujong panyang juga, mati pi sekali lagi nyan. Lakoe awai ni lagi nyan cit. Dan lakoe tuha nyoe ni paku. Meunyoe lakoe nyang keulhèe hom. Nah, baru je kadang. Nyoe pakon, nyoe pakon, nyoe bèk na. Beuingat, oh, pakon nyoe nyoe bèk na bak até gata dalam keadaan gata woe. Nyoe nyang phôn boya, nyang phôn. Nyang keudua, ya. Nyang keudua, dalam perjalanan gata woe meutuwah, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas, karena jalan pintas sangat berbahaya untukmu nantinya. Jalan biasa, cok. Jalan nasional, cok. Bèk cok jalan pintas. Bahaya jalan pintas, ah. Nyang keulhèe meutuwah, jangan engkau putuskan satu perkara masalah bila seandainya engkau ketika itu sedang dalam amarah. Bèk tapeuputoh saboh masalah meunyoe gata teungoh beungèh. Ancô. Lhèe boh ya. Lhèe boh anda. 20 thon ya. Ka janji na, Bang? Oh ya, janji 20 thon. Lanjut. Péng untuk woe lôn na piôh nyan. Nah, padit, lôn jok péng 2 juta gata untuk woe. Oke lah, kalau lagèe nyan. Ngon bungoh kuwoe ya. Meunyoe na kupike lé doh péng peugah dali. Meuhai dak yum lé boh. Bak 100 juta saboh. Bak 100, 200 saboh. Lé boh, 700, 7,5. Meunyoe lagèe nyan. Meunyoe tatik naseuhat, makon santiang na. Bak 200 juta saboh yum mi. Lé krek dah dah. Jadi ka singoh beungoh lakèe idin bak boya, ka keu boya meunyoe lagèe nyoe keu keadaan ka, oh, lakèe idin laju kadang inoe lôn ka hék ka ipeue. Aneuk nyoe péng woe gata aneuk 2 juta. Dan nyoe na lôn peugöt ruti untuk gata meutuwah, untuk pajoh makanan, untuk makanan gata lam perjalanan. Dan makanan ruti nyoe meutuwah sép untuk tapajoh lam perjalanan sibuleuen. Raya-raya ruti boh di acut na. Raya-raya. Bit-bit putéh. Ha, panyang tah tagulang ruti. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé ureueng tuha nyoe, nyoe nyang putéh nyoe untuk tapajoh uroe. Nyang itam untuk tapajoh malam. Bèk malam tapajoh putéh, putéh tapajoh malam. Dan malam tapajoh putéh, kaki ya, balot-balot kat kau. Nyang itam bèk tapajoh uroe, nyang putéh bèk tapajoh malam, kaya. Meunyoe ka habéh nyang putéh, ha, bagi nèk, hana habéh. Dan nyoe nyang coklat nyoe meutuwah, bèk tacukéh seulama lam perjalanan gata. Pakon? Karena nyoe untuk tapajoh ngon keuluwarga gata watèe trok gata u gampông. Monggo bayang lagèe nyan, doa dan beuseulamat lôn bayang lu. Gèt, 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 Bapak. Gèt. Digulam keu ruti lé aneuk muda bunoe lé boh. Tu lam keranjang gulam. Dan jak, jak, jak. 10 uroe lam perjalanan kira ka leupah. Menginap keu bak saboh gampông watèe nyan. Di gampông nyan mandum ureueng cuek. Hana seunyum. Marit peue nyang peureulèe dong. Jak bak jambo rondo, jak bak keudè, tanyong lé aneuk muda, "Assalamualaikum, Po Ya," atau "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Na teumpat taéh inoe, Kak? Teumpat peusewa-sewa teumpat éh inoe? Na. Kak, bak ujong jih. Kan tiang dak bak gampông. Kak bak ujong jih. Na, losmen inan teumpat éh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na teumpat éh saboh, Bang? Na. Dibawa peureulèe. Saboh na, Bang. Nyoe kunci. Péng nyoe padit, Bang? Singoh beungoh jok. Dah awak dah, Bang. Singoh beungoh jok, meunyoe plueng bak kampung na. Adika. Éh, ju malam. Teungoh mangat teungeut di sepertiga malam nyoe, ibu bapak, abang, tuan ban bandum. Teujaga aneuk muda nyoe pakon? Dideungoe na ureueng teungoh jiklik lakèe tulông di luwa. Tulông, tulông. Hadeuem talôn, tulông, tulông. Tulông, tulông. Dijeungok rot tingkap aneuk muda nyan. Ureueng tuha teungoh dibalek-balek lam abèe lakèe tulông. Teuingat aneuk muda, ya Allah, sakét that kadang hamba Allah nyoe paki keu untông. Bah keu tajak tulông. Pakon kadang, bah keu tajak tulông. Lagèe nyan dibuka gunci pintoe watèe nyan, teuingat peusan toke. Jangan sekali-kali engkau suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Meuteun napah aneuk muda. Nyoe meunyoe talawan meuhai dak yumi. Han talawan hana iteun até dak kalon nèk jih. Alah bah kudeungoe dong jih, ha, uroe 20 thôn. Dicok, diéh, ditôb geulinyueng ngon bantai teungeut. Sampai beungoh uroe watèe nyan. Meunan teubiet dari penginapan, ketika inilah ibu bapak, semua orang kampung ketika ini dipagak aneuk muda nyoe. Kheun lé ureueng tuha lam gampông, meutuwah dak tuboh gata nyoe. Pakon gata seulamat nyoe? Seulama lôn tuha inoe nyoe, seulama lôn rayeuk inoe nyoe. Jamé nyang tamong u gampông nyoe, beungoh uroe teutap meupisah ulèe ngon badan. Pakon gata seulamat? Abang ka na pakon? Na kuéh, peue kuéh. Beuklam peue na keujadian? Oh, na keujadian beuklam. Mana ureueng tuha lakèe tulông. Inong dang nyoe lakèe tulông. Meunyoe hana lé lôn kalon, ka puléh. Mana lewat kalon pi? Untông hana takalon meutuah. Karena itu bukanlah seorang orang tua, tapi dia seorang ahli sihir yang mandum nyang sabe-sabe dipeusapat darah ureuëng pengunjung nyang na di gampông nyoe. Meunyoe beuklam tatulông ureuëng nyan, habéh umu gata meutuah. Barô teuingat aneuk muda nyan, ka saboh naseuhat gurée meurumpok keu gobnyan. Meunyoe lôn cok péng uroe nyan gaji, rasa lôn kon tinggai ngon tah lam kama. Saboh seulamat. Beurangkat lam peurjalanan, keumudian meurumpok ngon padit droe aneuk muda. Ho keumuwoe bang? Kamoe bang keumuwoe u gampông pulan. Nyan jiôh dah mantong bang ah. Nyan 13 uroe teuk peurjalanan bang ah. Bang seutôt kamoe bang, bang, bang kamoe mé woe. Lhée uroe bang, bak pintoe rumoh kamoe jak intat. Oh, cit lati. Lagée nyan dikeuneuk seutôt teuingat peusan gurée lom. Peue kheun? Jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas. Akhirnya, jok péng dong bak awaknyan, beurangkat lagée biasa. Meurumpok saboh gampông. Hireuen ureuëng gampông nyoe bak aneuk muda pakon jeuet seulamat. Sebenarnya, ureuëng gampông jih jak bak gampông nyoe hana pernah seulamat, dan ureuëng gampông nyoe jak bak gampông jih tak pernah seulamat. Pakon? Dibunuh oleh mereka beberapa orang pemuda tadi. Nyoe seutôt habéh. Oh, lagée nyan. Hai kheun ceurita lé ureuëng gampông ah. Oh, keu berarti ka dua boh seulamat. Beurangkat woe, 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 singkat droe ibu bapak. Trok keu aneuk muda nyan watée nyan lheueh Isya u rumoh. Malam trok lagée nyoe. Jadi sigohlom digeutok pintoe, dijingeuk ilée bak ruweueng tingkap. Dikalon inong ilée. Peumantong pijuet ka tumbon bupaki. Dijingeuk keu mita-mita inong hana, mita lam kama. Di keutika dijingeuk lam kama watée nyan, teukeujot dia. Pakon? Karena di ateueh pa inong nyan teuéh sidroe agam. Meutot-tot gaki. Mantong kurak, ai ha. Peugah awak nyan dingat dah nyoe. Bukan ih, mana kan ih. Kawin laén, kadang ada kalau tu nak. Tapi tinggal lagi. Dijok keu balok sikrek. Nyoe reuncana pun disipak pintoe bandua lagu. Nyoe reuncana. Lagée nyan ikeuneuk isipak pintoe ibu teuingat peusan daripada toke. Jangan engkau mengambil satu keputusan ketika engkau sedang marah. Rot kayée bak jaroe, geugeusé dari rumoh biôk, éh diyueb sibak bak kayée watée nyan, dang-dang dipreh beungoh. Teungeut cit ka hana, ha, tu'um dada. Dia nyan diteubiet mata uroe, walaupun tu'um tapi ka agak reda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kheun lé inong di dalam buka pintoe. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong ban dikalon watée nyan inong lakoe nyang woe. Timoh inong musok-musok watée nyan. Ka bang woe bang. Ka bang. Meupakon teuma jeuet laén dak bak marit bang. Kapike kah hana kuturi akai lah. Kapike kah nyoe ban trok lôn. Beukam, beukam, beukam trok lôn keunoe. Ka kuteupeue keu ka. Hana kutamong beukam trok tuwöm tan kudaboh maka hana peue tu. Kira jih sia-sia lôn teuingat keu kah, kah hana teuingat keu lôn. Apa kon abang peugah lagée nyan bang? Peue pakon-pakon? Kujingeuk beukam agam nyang éh rumoh so agam. Bang, agam nyang éh di ateueh pa lôn bunoe beukam nyan bang, kon ureuëng laén bang ah. Nyan keuh nyan aneuëk tanyoe bang. 20 thon ka bang tinggai lôn lam keuadaan meungandong dilée bang lôn peurayeuk aneuëk sidroe-droe lôn bang. Hana lôn meukeureuja peue-peue laén bang, lôn hana lôn buet peue-peue laén. Lôn preh bang woe. Jinoe ka bang woe lagée nyoe bang tudoh lé nyang kon-kon. Watée ipeugah aneuëk tanyoe nyan, teukab lidah. Uilah Tuhan aneuëk tanyoe. Latih untông hana kulabu beuklam. Meunyoe kulabu gét buet na. Aneuëk ngon peurumoh maté bak lôn. Oh, aneuëk tanyoe bak, aneuëk tanyoe nyang keuh. Nyang salah tu. Biasa lagée nyan salah paham tanyoe. Bak aneuëk tanyoe. Bak di dalam. Cuba ya hôi meutuah. Ya hôi aneuëk mah desya ngon ayah pangke-pangke meulé. Ai, keu lé lakôi. Nyoe ka lôn woe, tapi oh hana mupéng doh. Péng lôn ka kucok keu naseuhat. Tapi tu lôn meukeureuja le péng ah, tapi kon lôn pike-pike, bang pike-pike kon. Meunyoe hana bang cok keu naseuhat toke, bang rasa hana seulamat, bang woe keunoe doh. Untông dek na nyan, meunyoe péng oh hana, paki untông dek. Ilôn bang kon péng nyang peureulée lôn bang. Deuh lôn kalon rupa bang tong lapang dada lôn bang. Meunyoe ka lagée nyan kakheun, oh, kutamong jih laju. Tamong. Na ruti saboh teuk nyoe ho tapajoh sama-sama tanyoe. Keu aneuk kacok ju seukin mangat takoh lé sikangkang sapo tanyoe. Ipeuéh keu ruti ateueh meja. Si keu ngon seukin, lagée nyan disi ngon seukin kreueh. Kon na kreueh ka batat teuma kadang sibuleuen. Hana iték. Cok parang, cok parang, cok parang, cok parang ni. Jadi jauh-jauh tak, kadang ka batat. Nak oh kasih bulu nyoe. Itayang parang kutupung, dicen parang watèe, tupulik keu ruti ya biôh. Teuh dikalon lé inong i, ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Meuh. Masa jih bang kuneng dak di dalam bang. Kuneng. Hai pulik, hai pulik, hai pulik, dipulik mandum. Ternyata emas batangan ketika itu. Dapatlah dia secarik kertas daripada tokenya tadi. Peue tuléh nyan? Meutuah. Nyoe keuh nyoe gaji gata seulama tameukeureuja ngon ulôn meutuah. Hana lôn koh meubiôh dan hana lôn tamah seulaén daripada péng 2 juta. Nyoe gaji gata. Ha, lakée meuáh lôn ateueh keusalahan lôn nyang peureunah tameukeureuja ngon ulôn. Ban dikalon nyan meutot-tot jaroe tiga ma nyoe ka meunang tanyoe ma. Nyoe, oh, emek apa nyoe. Ah, seulamat keu awak nyoe watée nyan. Abang bapak dan tuan bantu. Nyoe keuh nyoe. Perjalanan pulangnya, sidroe toke nyoe bunoe dalam tengah dunia nyoe, ini adalah guru kita. Nyang gurée tanyoe. Dan aneuk muda nyoe tanyoe, perjalanan dia pulang ini adalah alam dunia ini. Dan rumahnya itu adalah alam barzakh. Meunyoe tanyoe keuneuk trok tawoe keudeh u rumoh tanyoe u alam barzakh, maka jagalah tiga hal ini. Meunyoe tajaga lhée boh peukara nyoe bang, insya Allah seulamat tawoe keudeh u akhirat teungoh. Pertama, bék sagai-sagai rasa keupengen tahu kita terlalu tinggi, kecuali bagi aparatur hukum atau aparatur adat yang ingin menyelesaikan satu masalah. Lorong, na ureuëng mupake, nyan jeuet tanyong. Peue masalah? Peue masalah? Peue masalah? Pakon mupake? Meunan tanyoe na pake dah selesai. Bék enteuk tanyoe lorong, ada tanyoe tuha peuet, peuselesai masalah. Ikut dah jungkua malam nyan, kon hana ibi cari tahu masalah orang lain. Mana pake nyoe? Oh, pake-pake nyang gét ju inan. Oh, kon lagée nyoe. Bila kita seorang ingin menyelesaikan satu masalah, wajib ketika itu kita tahu asal usul daripada masalah itu sendiri. Baru akan mudah kita masalahnya terselesaikan. Lagée nyoe jih. Mita, tolong, tolong. Pakon mupake lakoe kah? Mupake, mupake. Nyan, mupake jih. Jadi, hana jadi-jadi mupake. Hana ja, hana deh. Jadi bak bék kan deh. Nyan. Perlu tahu. Dan tanyoe masyarakat biasa yang tidak pernah ingin tahu atau tidak pernah ingin menyelesaikan masalah orang lain. Peuteun-peuteun até tanyoe kak, peuteun-peuteun até tanyoe untuk rasa tahu, ingin tahu pada masalah gob laén. Nah, yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam hal kita beribadah. Bék cok nyang wajéb dong sunat peubuet cit. Untuk tapeubuet wajéb dong siôh bagah. Lam seumayang nyang wajéb dong peue? Fatihah. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir. Saleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Meunurot nyan dah. Bak ujong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kali. Bék lagée nyoe, jangan mengambil jalan pintas dalam satu hal kita beribadah. Peupunoe-punoe. Dan ingat, jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas dalam kita beriktikad. Contoh tu, model seumayang sarang dong-dong hana payah rukuk sujud lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meuseujid, tanyoe ka tangah watée. Tadi seumayang. Bang seumayang lagée nyan. Nyang na ikot lagée na, na ta tuju. Dia yang mana ni? Ha. Nah, kamu lagée nyan peurunoe lé gurée kamu begini ku. Oh. Oh, nyoe dina. Duk peugah dong, be. Maki cit deungku nyang gét, lagée biasa ju. Toh lagée biasa, lagée biasa. Payah peurunoe lam tungku meutamon di gampông nyoe. Udah lah, ya. Kemudian jangan kita mengambil satu kesimpulan dalam keadaan marah, baik dalam bermasyarakat ataupun dalam keadaan kita itu dalam berkeluarga. Ingat nyoe, bang. Bèk tapeubutoh masalah. Sebab di ketika tanyoe teungoh su'um, syaitan ketika itu dipeubudoh sifeuet beungèh tanyoe. Maka ipakon ureueng inong keunong taleuek, karena lam keadaan beungèh lakoe hana kontrol. Taleuek, taleuek. Nyan lheueh taleuek meunyeusai. Teupaak-paak keuduek bak keudè. Hana peue. Cuba peurhati, pakon taleuek inong tanyoe lam keadaan beungèh, lam keadaan beungèh karena han ék takalon. Maka di ketika kita marah kepada istri kita, bèk takalon bak inong tanyoe. Meunyoe takalon bak inong tanyoe, oh, ibu doh tu, oh, nyang mangat bak karang kayèe tadi. Tapi bèk bak aneuk, bak inong takalon. Peue cit? Takalon bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek mak, lôn payah kuweh dari rumoh. Teukeudi kuweh teungoh dua uroe, teuk uroe raya, aneuk kok imeu'en ngon ayah, ya aneuk lôn monto, keu imeu'en kadang, ya Allah. Teuk tapoh cara beungèh, nyoe keu bak ayah. Bak aneuk tanyoe. Nyang kadang-kadang tanyoe agam lakèe meu'ah, bang. Hana timang inong tanyoe, ada mita inong gob. Nyoe lakèe meu'ah, bang. Bèk lagèe nyoe udép, oh. Kana saboh ha éh nyan ilèe. Meunyam paliang tanyoe. Jeuet tapeurayeuk aneuk tanyoe daripada tapeurayeuk aneuk gob. Nyoe kon a, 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 a. Ilôn, oh, kadang-kadang lôn deungoe banci, oh. Ayo. Inong di rumoh. Inong laén ngon nyan. Jadi kalau kan meugadih itu mah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kai dia ka paneuk. Bèk lagèe nyan. Meunan kadang inong buat lagak. Lagak inong gob. Kalon juga inong nyoe lagak cit. Lagèe nyan cit. Dikode nyoe lé inong gob, takode ma inong tanyoe. Keu nyan cit. Oh, oh. Oh, jangan. Teubiet di luwa umpama i. Di inong gob lagak, wa peugah, kana bak inong tanyoe. Walaupun beda biu. Jinoe putéh nyoe meusingoh. Hana masalah. Nyang meusingoh keu tukang usaha tanyoe, bang. Nyoe beuingat, bang. Kalau seandai di inong tuha dia tatinggai, hana peuharab inong gob ék di usaha tanyoe. Tanyoe hana teuga sabe, bang. Tanyoe han sehat sabe. Saboh masa tanyoe akan sakét. Ék ya usaha tanyoe sakét. Meunyoe kon nyang meusingoh, kon usaha. Teuligamen mah tanyoe. Oh, banci. Sép han sép tu mah. Ya, ya, ha. Ingat, ha. Ya, nyong, nyong. Nyong lôn na teungku sundek dak teungku. Meukabu akai nyong han sundek. Keureuja gom dong di rumoh han sundek nyong. Ujoe tem keureuja meuminyeuk badan nyong ngon reuôh. Tawoe rumoh, kamoe inong nyoe bang hana kamoe harab leubeh bak awak nyoe dong. Kamoe sadar, kamoe lakoe, kamoe wajéb keureuja, hana wajéb meuteumé raseuki. Wajéb keureuja. Kamoe yakin raseuki nyoe Allah tukang jok. Tapi di keutika awak nyoe woe seupôt uroe bajée lagée meusilendé. Lakée péng bang na péng, dan biôh bang untuk julo-julo mata. Nyoe awak nyoe lagée nyan cit. Awak nyoe main julo-julo, kamoe mah nyang hadeue. Sudah setel biôh. Heeh. Hana kamoe harab leubeh. Hana kamoe teupeue, alah, hai, hai, that lakoe kamoe. Nyoe meu'en gom dong di rumoh, soe nyang han beungéh, soe nyang hana ilak. Tanyoe kamoe keuluwarga bang keureuja nyang pasti, walaupun 50 rubée gaji siuroe. Bék lam keureuja hayalan. Nyoe keureuja uroe-uroe mita paéng. Nyang tong-tong keureuja. Pat na bak rambong tuha, rumoh tuha, kana jih na ilueng keu paéng. Hana iteupeue paéng deungon ilueng jih jih. Nyang meurumpok 6 senti, 7 senti, 8 senti, ah, miliaran ini. Miliaran. Hana iteupeue paéng, sigohlom tamita ka iduek rapat paéng ngon awak paéng laén. Ikam nyoe ka meurumpok ngon cut nyan bék gadong. Diuku tanyoe. Keureuja nyang pasti. Lagée nyan jih udeb. Oh, dah ya? Ha, jangan mengambil satu kesimpulan di ketika amarah kita memuncak. Nyoe beuingat, abang, beuingat. Beuingat. Ha, dah ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah, ka teulat dah nyoe. Ah, gohlom keu. Ka jeuet. Oh, gohlom. Nah, tahu apa persoalan dasar kita?